Peeglike, peeglike seina peal, ütle mulle, kes on kaunim Eesti ilma peal. Mina see olen, sina see pole, küll on lugu kole. No peeglike, kas ka täna olen mina ilusam? Miss Carmen, blond Carmen, kellel on sünnipäev. No, te olete on tõesti kena. Okei, Carmen, sul on täna sünnipäev. Palju õnne selle sünnipäevaks. Ilus, blond nagu sa oled. Ja ma sooviksin, et uuel eluaastal sa natukene vähem magaksid. Õnne soovib sulle ka veel Remi Ajasoo. Palju õnne, Carmen!